GTRO kan rak ti tawnmi kha cucu TTF ah nan zei ka ti lai nan phoihsi vialte kha nan zoh i kum nga nan zoh i hihi cu hmaan ti lo tiah nan ti i i thlen duhnak nan han ngeihmi kha kan upat tuk hna. Hihi kan miphun nih kan i cawn ah a herh ngai tiah ka ruahmi si. A ruang cu Khrihfabu zong ah organization papoh ah kan i harh bik cu thlen si cu. Kan i thleng duh bak lo. Kan rak tuah tawn ning te kha kan tlik tak kho peng lo i a ṭhawn zong a ṭhawn lo ah khati kan kal pengmi nih khin tampi khi hlawhtlinnak kan phak hnga zat a kan phakpi lo tu pakhat ah ka chiahmi a si peng tikah tuzan caan i tunai TTF GTR le TTF nan hon thlenmi vialte ka hon hmuh tik khan ka lung a tho. Cun keimah zong nih ka idea si kha kha a har ngaimi si Khrihfabu zei bantuk kan i hruainak a har tukmi pi bak khi keimah nih ka theih tawk ahcun a um bal rua lo tiah ka ruah rih. Cucu tu i kan dothlennak pi kan kal zong ah a ṭhawng lo kan theih ko zong i kan thlen duh tawn lomi nih khin kan i tinhmi hmun kan destination te maw ka ti hnga kan goal te dah ka ti deuh hnga i makhi a kan phak ter lo tu a kan dawn bik tu pakhat khi nanmah nih hin nan van tuah khawh tiah ka ruah i hihi nan cung zong ah kai lawm i upatnak zong kan pek hna i hite hi nan tuahmi nih hin kan miphunpi nih i cawn awk tlak ngaingai mi dirhmun ah khin kei nih ka hmuhmi si kan thangṭhat ngai hna timi te kha a voi khatnak ah von chim ka duhmi si. Cu he pehtlai in tuzaan caan zong mipi nih ka van duhmi cu Pu Siang nih a hon chim cang ko nain kan dothlennak hin a luan ciami vialte kha va um rih ko sehlaw ralhrang pawl nih aana an von ting in tu tiang kum nga chung kan van kalnak chungah hin kum li ka ti lai cu kum li chung kan kalnak chungah hin Thlantlang hi Hakha zong kan thawh pah ve ko na tein Thlantlang tluk in kan dothlennak ah phaisa thawhmi hi kan miphun han nan um lo taktak a tho bakmi nan si nan lung zong tho ngaingai sihmanhsehlaw tu ah zei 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 ruang dah hi bantuk a dirhmun ah kan dir te nan i theih i nan hmuh tikah nan structure pi kha nan nan i hruainak pi kha nan van thlen tikah hin mipi zong nih hin tampi tu hnu hin tha nan pek hna lai ti hi ruahchannak ka ngaih ngai ko. Hi thlen a har takmi dirhmun te hmasa ka chim bantuk khan ca cun nan nih hi kan ramdang a phanmi a dang cu Australia te pawl, Denmark, Norway, Canada te pawl cu ka thei lo tuk nain US chung i cawlcanghnak zoh zong ah hin Thlantlang peng hi zeipaoh te biakhiaktu a poinak cu vawlei cung vialte zeipaoh te biakhiaktu donghnak phaisa si zungzal i cuacun hi kong hi telh chih a hau lengmang. Cuacun sipuayi lei in tuak tikah hin Thlantlang peng hi US chungah hin mi ṭhawng ṭha nan tam, millionaire zong nan um pah len cang lai tiah ka ruah i hi pawl hna nih hin a hlan bantuk te khan support van in tuah ṭhan hna sehlaw hi kan i titmi hi tunai Thlantlang nih peng nih na van i titmi vialte hi phak lonak ding a lam pakhat hmanh um lo tiah ka ruah keimah nih cun. Sihmanhsehlaw mipi nih mipi nih tuzaan ca rawk kan ngaitu mipi vialte hmai le a kan ngai lai dingmi mipi zong nih tunai hmasa ka chim bantuk kan zei ruang ah dah GTR tiah kal a dang tampi in an kal lengmang i a uak ti lo an ti hnu atu dirhmun thlen change timi i thlennak an van ngeihmi hi mipi nih upat kan pek hna ding si cun hi a zumh zong kan zumh hna ding si a ruang cu an tuah tawnmi kha a tlamtlin lo caah atu an van thlenmi mipi hna nih hin biatak tein tha kan pek thiam hna a ruang cu nan nan pek kho hna cun tu kan i tinhmi pi a phan kho nak a ruang cu a luan ciami kum thum kum li zoh in kan background zoh in theih khawh tuk si. Kanmah kan Chin Chin miphun ai timi hi kan tampi cu mu Thlantlang Hakha Falam Mindat Palewa Kanpetlet kan tampi hi chungah hin Thlantlang peng hi kan dothlennak kong ah hin phaisa a thawh pawl nan si ko cucu el awk ṭha lo si tuanbia nih ṭialmi si el awk ṭha lo si cu bantuk te khan nan tuah khawh ṭhan i nan hon tuah khawh ṭhan si ahcun tunai nan tlang au lengmang mi zong hi hlawhtlin lonak zeihmanh a phaknak ding um lo cu mipi zong nih kan zumh hnga ding si. Hihi kan tuanbia um bal lomi si caah tuzaan caan ah a part two bantuk van hmailei tu ka van peh ṭhan te lai i tuzaan caan ah ka hoi chim duhmi cu Thlantlang peng chung ah millionaire tam tuk nan um. Phaisa tam ngeimi tampi nan um ko i a hlan nan thawh tam bantuk nan lungthawh bantukin van tho ṭhan ve u law tu ah hin mihi hnu ah hin tu an i thlennak hi change timi an tuahmi a thlennak an tuahmi te hi upat pek zau na van tuah ding ah kei cu a phu bak ah ka chiahmi si. Cucaah cu bantukin kan Chin miphun huap zong CNA CNF zong kan duh pengmi cu thlen kha si peng ko. Tu cu nan nih cu nan i thleng. Cun Hakha zong nih a herh ahcun thleng ve hna seh. KKG zong nih a herh ahcun kan i thleng ve lai. Khakha kan duh pengmi si. Nihin ni ah kan doh lengmang mi cu a luan ciami kum 70 kum 80 kha a ṭha lo ti thlen kan duh caah kan doh pengmi si. Cu bantuk khin cu ve rualrual in kanmah zong nih kan i thlen ve ding si. Kan dothlennak chungah philh awk a ṭha hnga lo dingmi cu ai thleng hmasa bik cemmi cu tu Thantlang peng TTF ah nan von thlenmi hi a pakhatnak nan simi nih hin hmailei kan dothlennak zong ah tuanbia a ṭialmi si caah a kan zohtu mipi vialte zong nih hi tu thlennak an tuahmi hi a hlanmi khi cu a hlan si ko seh. Minung kan nunnak ah a kan dawn cemmi ka chim, ka bia ka uar tuk pengmi, ka chim pengmi cu zei si cu minung kan ṭhanchonak ding le kan i timhnak hmun phaknak bik i a kan dawn khan cem bik tu cu kan hnulei a luan ciami rep awk a ṭha ti lomi kong ruah peng si. Cacun tuzan caan ah hin kha kong kha ruah peng an duh ti lo tikah a dihlak pin reform an tuah dih i cu thlennak lei ah kan kal caah cun Thantlang mipi a kan zohtu Thantlang peng kan si ah, kan Chin miphunpi kan si ah, atu i an thlennak an tuahmi hi upatnak pek duak zau in kan ngeichia kan chawva a hram thok in van ṭang ṭhang ding tuzan hin a voi khatnak ah van sawm ka duhmi hna si. Hlawhtlinnak kan phak hnganak ding caah cun don't quit an ti i i chuah hlah ti si, sihmanhsehlaw i din ti si. Kan von i din tak i an von thlenmi cungah khan hmailei hmailei ah hlan kan kal bantuk te kan van kal ding in a voi khatnak ah cucu a tawi nawn tein ka von chim khawh tawk seh. Kum nga chung dothlennak kar kan hlannak ah kum ruk le bang kal cang te. Kar kan hlannak in atu ka van chim bantuk khan harsatnak phun zakip kha kum i ton cio si. A chung ummi in siseh, a leng ummi in ho paoh nih khan harsatnak tonmi a cio kha si lai. Kan harsatnak tonnak tu cu ai dang cio. Le mah cu chung cun ho paoh nih lungṭhawng te kan kal caah atu bantuk dirhmun kan phaknak kha si. Cu caan chungah cun kan ral hna cu ka hin a caan ah kan nawr cheu hna, kan ral nih a caan ah kan nawr cheu te khan ai chang lengmang. Kan ral kan nawr khawh caan hna poah ah khan mipi nih ee a kan ti le takhan hopaoh nih khan thawngṭha i lawmh cio kha si. Asinain kan ral nih chikkhat an van kan nawr caan ah hin cun lungdongh phun khin kan um colh. Le mi hihi si ding ning cu si lo. Le hopaoh cu atu tiang ah hin a kan tei rih lo. Kanmah zong nih kan tei ve rih lo. Tikhin i chan bantuk kha si ko. A kan nawr caan, kan nawr caan hna kha si ko caah khan aman nih kan lungdongh ding si lo. Kan dothlennak a dih rih lo. Kan kalpi cuahmah ko. Khat khat ahcun teinak hlawhtlinnak kha kan hmuh ko la timi kha ruahchan bu tein thawng le cak te tu khan hopaoh nih mipi siseh, a chimmi a ṭuanmi nih siseh, hmai ah kalṭi ko hna sih ti kha kan chim kan duh. Atu lio kan dirhmun ah hin Thantlang zong cu kan van theih bantukin cu hlan i kan umnak kan Thantlang zong cu an van kan nawr. Sihmanhsehlaw atu ah Thantlang khuapi cu cheukhat nih ralkap an um cang tiah khan an hei ti le lungdongh phun in khin an um. Le atu zong ah cun ahohmanh nih lungdongh ding kan si lo. Kanmah kan hawile zong cu tampi Thantlang kiangkap le chungah cun takhan ho kha ṭhutdir cio kha si ko. Cucaah ni khatkhat caan khatkhat ahcun tuk caan, nawr caan, doh caan kha a phan te la. Cu kan tuk caan, kan doh caan hna, kan nawr caan hna, kan tei khawh hna nak ding ahcun a hlan kan tein lungdong lo tein kan mipi hna nih thazaang chuah in ṭangṭi rih hna sih timi kha an chim ka duh. Lakah hin Pu Siang zong nih tunai drone kong van chimmi bantuk khan a hlan ahcun drone hi kan rak hmang hna le CDF zong CNA zong ho paoh nih te kan ral hna nih hin a celh an rak celh lo. Annih nih drone hi an rak hmang lo. Asinain a caan van rau, a kum in van kal tikah kan hmanmi bantuk drone hna an van hman. Cu khawh cun kanmah nih kan hman lomi drone hna tang deuh hna an van hman tikah a rang tuk in an van ep leh tikah khan atu bantukin anmah zong cu an hlawh a tling pah ngai kan ti la maw? A khem tuk dirhmun si. Cucaah kanmah zong nih a hlan ral kan doh bantukin ral hi van doh awk hi a ṭha lo. Kan neihmi kan thilri kan hriamnam kong ah hin van i update zong kha kan hau. Cu update nak ahcun thazaang tampi tangka chawva tampi kha kan hau ve ṭhiam. Cucaah cun hika zawn ah a kan bawm pengmi mipi siseh, cun cu hlan ah dothlennak ah ai tel lomi zong an um kho men, ai telmi zong an um kho men. A lamkip in thazaang van chuah in kan neihmi kan thilri kan update khawhnak dingah biatak tein drone biatak tein kan hman khawhnak ding le kan hriamnam dangdang biatak tein kan update khawh i caan rau lo ah ral kan tei khawhnak dingah khan paoh nih khan thazaang chuah cio hna sih timi te kha hawi tein tlawmpal tein van chim ka duh. Cu cun CDF Thantlang nih atu lio kan dirhmun hi mipi nih cun an vuivai ngai. Sihmanhsehlaw CDF Thantlang nih cun hi kan dothlennak hi cu kan pehzulh la cu hlan i kar kan hlan bantuk tein ṭha tein rianṭuan in ralhrang kha kan tei hlan lo doh kan i tim ko. CDF Hakha ahcun President dirhmun in NA North America hin term hnih ka ṭuan ti. Term hnih ka vun ṭuan i kan bylaw hin term hnih cun pe hlah seh ti kha kan nih bylaw kan nei tu hi GS ei ka vun tlaih mi si. I cu GS ka tlaih rual rual ka tlaih chih mi hi zei si kan ti cu drone lei vialte production te le puakkeh kan ti a puak mi kha a keimah nih ka tlaih chih dih mi si. Hi tunai ka chim bantuk khan a hlan lio thlan kan rak tuan ti nak zong ka chim ma anu kan biatak tein India ram ah zong kan cawng cun Kawlram zong kan cawng America zong kan cawng a tawinak kan chim cu vawlei cung thiamnak vialte kha kan khomh ti ve CDF Hakha nin biatak te drone le kha kan vun cawng ve. Hi kan bawm labang cu a ṭha taktak si nan theih dihmi si Thantlang NLD kan dennak pi kha cu nan mitthlam ah cuang cio lai tiah ka ruah i Thantlang NLD zungpi ciam lak in bom mah kha i tawinak ah cun mah bantuk fimnak kha ka ramleng thiammi hna sinah kan lakmi khi si. Hika ni chan chan ka naupa zong tuzan rak ṭhu ve ko he. KK Jim tong lio bak kha drone bom kan herh pu siang vun te khoi bom tlang zanga bak in kuat ko hna cu kan sermi kha an thuat ciammam hna i kha an celh bak lomi kha si kai chim duhmi cu tuzan ah hin atu nai amang chim bantuk khan a hlan lio ral doh lio cun an mitthlam ah vun cuang ta si ti ka duhmi cu te ke tian ke tian an ra cu ke an rak ra kan kah hna an celh bak lo. Thantlang drone mi nih thannak bik zong kha Chuncung hrawng ma san van kah hna theng zong an lak dih lio kha mah lio kha drone chan motor chan si te kan kham khona Hakha zong khi Hakha kam hrawng khi bom kan kamh lam bak ah khual kan tlawn ah cu video ka piah cu an motor bak hi thlan ralhrang motor lam hnih lam thum a saumi khi a ke 12 pawl bak hi a choi dih cikcek he video file ka neih dih an celh bak lo makha kei chim mi cu motor an ra kan kham khawh ngai hna cu te. A hnu ah vanlawng an vun hman i vanlawng hman zong hi kan hnu lei hrawng cu vanlawng a rat lai ti bantuk tiang khi kan theih pah ca khan kan him ngai ko rih. Kan ralkap pawl cun vanlawng zuan cu kan ṭih lo ti kha si. Asinain atu ah drone atu nai i amang chim bantuk drone an vun hman ve tikah cun khi zei kan ti lai i kham awk kha atu lio te cu a vun harmi te kha vun lo cu. Hi asinain tu lio mipi hna sinah vun chim ka duhmi cu atu hi Pathian dawtnak in vawleicung ram ṭha bik technology sannak bik ram ah Pathian a kan chiah atu hi hika hin hika hin Joshua pa zong siseh keimah hika pa dar te pawl Dr. Boi te kanmah chan chan hi America ummi kan si. Vawleicung ah America nak cun thiamnak hi a sangmi khi um hlei lomi si. Kanmah le khap tawk cio in Thantlang Hakha kan um lio cun atu tluk cu kan fim nai sai lo cu a fiangmi cu sanatein a fimmi ram ah um hra cu Mirang holh holhmi sinah um na na cu tu hi Mirang holh zong kan thiam deuh tuk cang cu Laitlang kan umnak cun cu ralkap kong si zong ah ral kan doh hlan zeihmanh ka thei lo keimah hi. Asinain online bia ka rak chim an kan nih so cu meithal cawmi meithal zuarmi rak ka chawn u ka ti online te hna meithal kawl cun rak ka ti mi hrudan rak ka rel. CDF Hakha meithal vialte hi keimah ka cawk dih mi si theihthiam ma khoi kan ka cawk ti kan chim hna lo. Ka chim duhmi cu tei kan duh ve tikah cun kan i zuam ve cu. Atu hi ka vun phi ka chuah duhmi cu CDF Thantlang ca drone ca phaisa tho bak u. Ralkap drone khi kan kah dih khawh. Mu tu zan ka chim kan kah dih khawh lai drone khi kan hrawh dih khawh lai. A zuan hrimhrim an zuang men le lo. A cawk zong a cawk le zei kan ti lai ramdang i phurh nan ti a ser zong kan ser lai. Thantlang kan ser lai, Rofiang zong kan ser ko lai, Hakha zong kan ser ko lai. Ka chim ahcun ni chuak kan ruah lai ti Laitlang ah rua kan neihmi rua hmanh kan rung kan ser lai. Kan chim tu zan ah ka chim ngam mu. Mah ca cun phaisa ti kha tho ko si ramleng phanmi nih kan tuah khawhmi te si ralhrang kan tei lai. Kan tei lomi cu atu i ṭhumi hi vun chim tu atu nai zong ka chim cu CDF hi atu hin pa mang hi a kal sual ma kal sual lo nan zum ma zum hlah a kal sual lo lungfim te ral domi si. Atu kan atu ah Joshua pa si zong ah Koidar si zong ah pa Chan si zong keimah ka si zong ah kan hru ahcun hi hi kan tuah le lo tuzan ah kan chim na mu. A si kho lomi thil cu kan ngol dih ko lai cu teh. Lungfim tein thil kan tuah mah caah cun a hleice in a caan pek in zaanghlei caw in atu bantuk hruaitu kan neih mi hna hi mi vanṭha kan si maw Laimi nih a ngaingai ti cun atu zan bantuk ah hin TV zong zoh khawh si dai tin rian kan ṭuan US ah kei lebang cu nan nan ka pakua lai te khan ka vun i tim lai tu he tin ka rak ṭhu si chun tlak rian kan ṭuan ve ko cu a ngaingai cun tuzan ah ka rak ṭhut Na duh mu duh lo ti cun dai ti khi din usal kan duh cio mi si te kan family te he. CDF support a ka tuan hui vawlei cung news zong ka zoh kho te lo ti tluk si kei cu mu bantuk hi ka chim duh mi cu keimah ka duh mi le keimah ram a ṭhat lio ka tuah ton mi vialte ka tuah kho te lo. Keimah pumpak nuamhnak tuah ka duh ah hin aw sia kan ralkap hna kha kan ralkap ca zeidah kan tuah khawh kanmah kanmah i chawn hau upa le upa chawn hau kan ralkap hna i chawn biak hau mah ca cun ka chim duhmi cu drone CDF drone team he online zong tampi nan chim lai mu zoom awk tlak an si a smart mi si cu creative idea nei mi si nan thei thiam ma tuzan ah ngai mi vialte rak thei rak zoom mu zoom hna usih Laitlang dothlennak vialte ah hin CDF Thantlang drone team CDF Hakha drone team ne bom an thlak bom an puah ti hi cu a tam tu ngam sam kum nga chungah history ah mu mah ca khan zei kan talai tu zan zong a tanpi rih usih mu minung sinak in ka chim mi si lo thlacam mi kan si zumtu kan si Bible ca zoh ko u kei cu tu zong khin a lungder mi kha der ko hna seh kan ngeih lungzor hna la si ti cu kan duh hna tein Pathian sin ah thla kan cam lai te vawlei cungah cun kutka bi le kutka ka um timi kha Bible ca um cang vancung kai ding le hell tla ding kan um peng cang kan i khat dih le kan kal ṭi dih le kan zapi lai mi hlum dih si ti kha cu ka expect lo ke cu tuzan hin ka chim man tin mu mah belte cu ram a dawmi Laitlang a dawmi Lai holh a dawmi Lai hla a dawmi Laimi sinak a philh lomi mah tein Pathian a kan pekmi kan ram tein zalong tein Thantlang Township Federation Federation means zei si zalong tein mah tein zalong tein um ve tu si ti khi si cu a Thantlang Hakha cia hna i Kawl pa i rat i Kawl holh holh piak lamang Kawl hla sak piak lamang Kawl hla uar lamang kan uar ding si lo Pathian a kan pekmi thluachuah ti kan ram ti hin kan mah tein a kilveng kho kan mah tein a uk kho kan si hrimhrim mu pakhat te ka vun bet lai vawlei cung kan nan theih cia mi si ko na tin ti thazaang pek si ko ah Bible ca kan hmuh cu biakam thlu nih ral in doh ning khi hlan ahcun li le thal bak in do ko an i kap ko vainam in i sam ko cu Pathian fale an ral li pawl khi ti ko asinain teinak taktak ahcun Pathian her a ti ahcun a duhmi khi a hman ko mu zei real real zong khan a din hna ceilak a din ko hna Jericho vampang pi kan nu le pawl hallelujah voi sarih an au lengmang mi ruat hmanh u Jericho vampang pi hna kha a zei kuan le a zei bom den hman mu ko in tu mi ni sarih an ve le pe chimh di ko cho ka chim duhmi cu ral saupi an doh hnuah Pathian i za cang seh a ti caan um te lai nan thei thiam ma mah belte kan Pathian hi tuzan zong chim ka duhmi cu a cia san zei paoh tuah piak kan duh lo fale hi te si ve put hna seh do ve ko tuah hna seh har ve ko tuah hna seh ti hi Pathian plan khi si rua ka ti Bible ca kan rel tikah khin ti ko Kawl holh kan rin hlan sunsa ke hau ve kan than chuah hau kan thisen chuah caan zong hau ve caah khan lungdongh tu cu Pathian zong nih a kan duhpi lai tiah ka ruat lo tuanbia tampi siangpahrang hna ralbawi hna kan zoh tikah khan tampi struggle an neih hnu ah khan teinak an co a sunglawi taktak sunglawi khun mah tikah cun an teinak hmuhmi te hna kha philh lo ding in tuanbia tiang khan fa an nan te an te an fa chin ti an chim tawn mi hna si ca khan ka phi ka vun chuah duh ahcun Thantlang drone team special bak an si drone lei an thiam bak mu nan theih tawn mi kan si nan lung kan lung khan kan support khawh lo hna si cu lung material tam deuh thilri tam deuh kan vun bawmh hna cun ral tei kho. Nizan ti ni te kha Chinland Club lei an van rai kan umnak hmun ah tu CNA i ralkap lei advisor RST US an ummi kha Makhapa kha zei ruang ah dah US kum no te ni sina tein zei ruang ah dah Kawlram ah CNA ralkap ah advisor na va tuan i nangmah zong nih ral na doh a liang an rak kah kha mu ka zawn ah khan Makhapa nih bia a tawi nawn te ah ka chimmi ka uar ngaimi bia pakhat tu zan ah cu he kong he pehtlai khin tam sau tlawmpal te sau sau si lo van ka thei thiam te u law van chim ka duhmi te um i vawlei cungah hin Pathian nih ram a kan pek cio hna i Zuet ah hin kan ummi tu hi refugee in kan i dawr. Citizen kan si dih. Zuet nih a ngeihmi rights hi 100% kan ngei tiah Zuet vawleipi hi te Colorado State ah ka um i Texas ah ka um i Colorado ah kai ṭhial i Zuet hi ka ram si tiah ka tu tiang ka ti ngam lo. Tuzaan a rak kan zohmi hmailei kan zoh lai te mi minung zong nih citizen si cangmi zong nih Zuet hi ka ram bak a si ko tiah hodah a ti ngam hnga ti hi khua ka ruahter ngai. Cacun kan Chin miphun nih ram kan ngeihmi hi Chinland lawng si. Tu ah khin mu khuazei hmanh ram kan ngei lo vawlei cung ah hin. Tu tiang ah ka ram tiah kan ka nih cun claim kan tuah khawh khi kan chim khawh na khan Dr. Bawi nih a chimmi bia ka ngaihmi kha a um. A rak chimmi cu a cung a nawl kan ngei lo sihmanhsehlaw kanmah nih cun kan ram tiah kan ti peng ko nain a cung a nawl ngeihnak pakhat hmanh kan ngei lo tu ah hin. Makhi dirhmun a ummi kan si tu ah hin. US ah zeitluk dah ṭihnun ti si ahcun tu han kan pu hong kai cang i DUI khi US ah hin anmah Mirang pawl nih hin 70% nih cun DUI in a mih ti si cu mu. Sihmanhsehlaw kannih hi legal ten kan ra natein voi thum DUI na mi cun felony na si i kum hnih le a cheu thong tlak khawh na si lengah citizen na si ma kha revoke a tuah khawh. Tu ah tu kan dirhmun ah hin mu kuat khawh na si. Khi khin kan tuak tikah khin kan umnak a sep lo ngaimi ah khin kan um tu khi. Cun US ah ka um i kei hi khuika dah ka ram te van te kan um cio kon ah citizen kan si kon ah tin ka ram te kan ti khawh hnga mi Chinland pakhat lawlawng bak a um. A ruan a rak ṭhumi vialte a zoh te lai mi minung pawl zong nih hin mu. US hi nin ni tiang citizen ka sinak hi 2015 no 17 in citizen ka si i kum hra leng sana US hi ka ram tiah ka ti ngam taktak lo na ti ngam ve taktak hnga maw ti kha rak i hal teu ti kan duh hna a kan zoh te hnga ding min in si a kan zoh lio min in si tuzan rak um mi zong nih hin ka ram bak si tiah Pathian nih ka pek mi si tiah hodah a ti ngam. Kan ngeihmi ram pakhat hi Chinland pakhat lawng a um. Na fapa zong nih a ti te hnga dingmi cu si tu ah khin zei ruangah dah Kawl uknak tiah ka ti lai lo i tu ralkap ralhrang paoh uknak kan doh ti si ahcun annih nih an principal pi cu Kawlram pumpi khi biaknak pakhat ah kan ser lai i holh phunkhat ah kan ser lai ti kha an principal zungzal si. Cucu doh pengmi si ko. Cucu zeidah tuah duh cun tunai i kan hon chim tawnmi tu ah nanmah kanmah nih kan tefa hna nih khua ummi an si ah ramdang ummi kan si ah mi hi hi kan ram bak a si tiah kan timi kha tu ahcun claim nak nawl kan ngei kan hoi claim ko sihmanhsehlaw official si maw no official si lo taya a wun mi si lo kha kha kan ram cung nawl kan ngei lo kha kan ram cungah Pathian nih kan pekmi ram cungah khan nawl ngeih kan duh cu atu bantuk dothlennak kan tuahmi si ti hi a tlangpi tal mipi nih hin a ruang cu thil kan tuahmi pakhat ah khin kei hi tulio investor pawl biachim ka ngai ngai le phat khet khi ka uar ngai le rian susi rian ka ṭuan caah khin ti minung pakhat zong a si a phoi a si pakhat zong na si ah kan i tinhnak hmun hlawhtlinnak kan phanhnak hmun ah kan phanhnak ding ah a biapi bikmi pakhat the first ah an chiahmi cu zeidah ka tuah ti kha theih ti si. Tu hin a luan ciami kum nga kha lungthawhnak zong si kho men ko. A zei bantuk zong khi si kho men ko hawi len tuah ka tuah ve si kho men ko te kha si kho men ko sihmanhsehlaw tu ah hin ramdang ah ram ṭhatnak ah kan um cang kan sipuai zong a ṭha Pathian thawngin Pathian nih a kan umpi Laimi cu rianṭuan ai zuammi kan si. Zei ruang ah dothlennak ka tuah ti kha kan i fian bak a hau ko. Makha kan i fian loin cun Min Aung Hlaing nih ana rok ting le 2021 ah ka Facebook rok pawtmi cu lungthawhnak nih ral kan tei lo te ka rok ti bal. Ka ca Facebook ah ka rok pawtmi te a um. Lungthawhnak timi cu nan theih ko cu mu mi nih an tuah cio i ah tak bang tui ruah sai tung la zeidah ka tuah timi i fian lo khi si. Cun tuzan caan ah hin tu hen Thlantlang peng a ummi vialte Thlantlang mipi Hakha mipi kan si ah Thlantlang mipi kan si ah Falam a zei bantuk miphun kan si ah Chinland te lawng khi tu ah khin kan ram tiah tinak nawl te lawng kan ngei mu kan mah a cung a nawl kan ngei rih lo hi a cung a nawl ngeih duh ruangah tu kan tuahmi thil si ti hi mipi na rak fiang bak u law ti khi mikhi nan fian ah khin cun tunai i kan han chimmi kha a si kho lo nak ding um lo a si kho lo nak um lo a ruang cu tunai ka chim bantuk khan a voi khatnak ah keimah nih ka theih tawk kan Chin miphun tuanbia i ṭhithruainak ah reform na van tuah khawhmi khan upat tuk hna ka timi kha maka ka si. Cun mi hi kan kalmi hi a chi ning a hmaan ti tung lo zei zei ruang si ti kan thei lo natin thlen a hau te na thlen khawhmi kha kan upat tuk hna ka timi kha si. Cun Thlantlang peng kan si Hakha peng kan si ah kan dihlak tein hi hi ka ram bak Pathian nih a ka pekmi si tiah US ummi na si ah Australia ummi na si ah Norway ummi na si ah a zei bantuk vawlei cung khuaci ka ummi na si ah Nihin ni tiang na chim khawh pengmi cu kan Chin ram lawng khi kan ram a si tiah na ti na ti khawh. Norway ummi pa Norway khi ka ram tiah na ti bal lai lo. Tinak nawl kan ngei lo. Khi caah khin tutan kan dothlennak ah a biapi ngaimi cu tutan cu Thantlang TTF ah tlang aumi kan si caah a biapi Thantlang peng vialte le Thantlang khuachung ummi vialte nih von tuak law ṭha tein i tuak siseh law US khi thlan politic ka van ka van piak ta. Uh, ka rak theih theo tawn mi hi kei hi 2013 12 hrawng hin CNF ca biatak tein rian ka rak ṭuan bal i an rak ka ti tawn mi cu keimah hi politic minung an ka ruah cu ah politic an ka ruah kei politic ka si lo nationalism ka si tu dan ah Pu Siang nationalism bak za za si cun Dr. Bawi zong nationalism tu rak thu mi hi politic kan si lo cu politic ah khin cun ka chim peng mi cu CNF kan pa le hi ka upat bak hna i ka ṭihzah hna i ka zumh bak fawn hna politic ah cun mu sihmanhsehlaw nationalism timi ah cun tunai kan keimah hi politic ka si bak lo politic kong zeihmanh ka thei lo cun ka se un ka se un sa tuk lo cun ka palh lai nationalism hai tel mi hi kong in dothlennak kan chim tikah kei cu ka si un sa lo tiah kan ti mi khi US ah kum 20 leng kan um cang nain kan i fian lo mi zei dah si tiah ka ti mi cu nizan ti ni kan pastor par kan tlawng i ka chimh mi cu sakhi kha tilionak ngasionak kan kal i kan pawng ah sakhi kha ram a ṭam ve cun va tete pawl kan rok tlang i hmuk zong kan pek hna kan fah hna an ei ve i siapa zoh law politic timi hi nainganzi timi rak biapit ning a zoh law US ah cun hi sakhi le vate nih hin dakaw an temtuar hi aw ven a thei par ah an ei ve hi mu kan nih kan ram ah cun minung an kan hmuh bak ah sakhi le va le nga nga hmanh in tuar ti lo cu mu a ruang vialte khi van tuak tikah khin tunai kan hon chimmi tunai kan kalpi cuahmi i sai lo khawh khi a ngah lo mi minunnak thaw a ngeimi minung sinah ka um ve ko lai timi nih kei kai sai lo timi a ngah bak lo mi khi si cun tuan caan ah van chim tawi nawn ten ka ka bia van tan deuh ka duh mi cu tuzan cu Thlantlang kan au tikah Thlantlang peng ummi nih mikhi Thlantlang khua khi tu ning ten nan zoh sawh kan Thlantlang khua lawng si lo Hakha zong sia kan Chinland khi tu lio kan dirhmun atu lio te kan dirhmun lungput in ummi nih phaisa zong thaw kan duh lo kan lung zong a lo i kan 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 lung zong a dongh i zeihmah tuah kan duh ti lo si ah khin cun tunai hmasa ko han chimi ah kan chuak hrimhrim lai kan chuah tikah ram a ngei lomi miphun cu a thi ko cu teh zei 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 zeidah um ti Mikhi caah khin tuzan caan ah rawk kan ngaimi hmai le a kan zoh te lai mi vialte nih van ruat u ti ka duh ngaimi cu Pathian nih a kan pekmi ram hi pakhat te lawlawng kan ngei miphun pakhat nih hin. Cucaah cun hi kan ram khi tu ning te kan zoh sawh si cun nihin kha Thantlang i nan tlang aunak vialte TTF nan thlen hnu tlang aunak vialte chun tlak ka ngai i dihlak tein ka ngai voili voili nan au rawk te voi nga mas voili dik a dihlak tein nan biachim mi ka ngai dih. A ruang cu ka tlang au lonak a sau tuk cang ti kha zei bantuk dirhmun nan phak ti ka theih lo tikah khan zei bantuk bia nan si timi theih ka duh caah khan tulio kan dirhmun ah kan Chin miphun nih a herh bakmi Thantlang lawnglawng zong si lo kan Chin miphun mipi nih a herh bakmi cu Pathian nih a kan pekmi ram pakhat te lawng hai kan ngeih caan hi ram te kan sung si ahcun kanmah chan in kan tefa chan in khuazei hmat khi hi ka zawn te ram ka ngei timi dirhmun ah ngei ram a ngei ve mi ka si ko timi dirhmun ah kan phan te lai lo timi khi mipi nih tuzan a rak kan zohtu vialte nih von tuak law cu chungah Pathian nih damnak a kan pek i cu lio chungah zei ruangah dah kan dothlennak hi tluk i a temtuar cuahmah mi kan thi lai maw kan nung emergency nak hmanh a zual deuh nan ti kha nan tlang au nak chungah kan mu emergency kan thi lai maw kan nung timi thlan tung ramri bak ah kan dir lio i kan i zoh sawh ko mi khi tu lio ah khin US politics khi ka ngai pah lengmang ve i Hillary Clinton ti Texas i Senate ai cumi pa kha ka uar ngai i Khrihfa kan sinak timi cu phun hnih lawng an chim ni cu pakhatnak ah na Pathian daw pahnihnak ah love your neighbor na innpa daw hna ti khi si US ah kan um i kei cu ka tlamtling cang ko keimah zong citizen ka si cang ko i ka tlik tak mi hna ram cu an duh ning paoh um ko sehlaw kei he kai sain lo timi Khuaruahnak na ngeih si ahcun kan Khrihfa sinak tampi check hau hnga. Khrihfa Khrihfa kan sinak timi hi Pathian nih zei ruang dah kan pianthar a ruang cu makha bantuk ruahnak kan ngeih si ahcun Pathian nih kan pianthar ma kan nunnak a lak ding si ko cu mu. Herh lo cu vawlei cu kan nun hnawhchan ti lo cu van ah kan kai cang ko cu. Culo zei ruangah na nunnak a um rih? Midang caah thil ṭha a tuah khomi dirhmun, midang a bawm khotu dirhmun siseh ti kha Pathian nih a kan duhpiakmi si ruangah nihin ni tiang kan pianthar hnu ah kan nun rihmi si ko. Cucu Khrihfa vial Khrihfa i kei a muru tiah ka pommi si. Khrihfa si ve ṭung i mi ca ṭhatnak tuah zong ai tim ve lo i keimah ka inn chungkhar ka family ka i nuam cun a za timi cu a selfish takmi mah zawn ruah mi hmanh ahcun a vei lo tak ah khin ka chiah. US ahcun food stamp ei zong i nuamh khawh tuk cu kan living standard a sang tuk cu. Kan i nuam khawh tuk ko. Hovan hmanh hai lo khawh si. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang Pathian nih a kan nunnak a kan zuahmi kei zong a ka zuah vemi nannih zong an zuah vemi hna minung vialte hi na tuah bal lomi thil ṭha na ngeih na chiah na chawva na ti khomi thil ṭha hmailei pi ca na te na fa hna cangah Pathian nih thil ṭha tuah dingah kan nunnak a kan zuahmi si ti a hngalmi pa nih cun dothlennak tu hi bantuk kan dirhmun ah i tel lo kho lo si i tel khi i tel lo awk a ṭha lo. Ka ti tawn keimah nih cun atu dothlennak kan lung a donghmi hi a cheukhat kan nu le kan pa cu kan tei ti lo a har tuk cang. Kum nga chung kannih cu Thantlang peng kan va si tik khin maw ralzaam khi kan vai phuat tikah khin ralzaam dirhmun i kum nga chung kan dir cang le a har tuk ti hi a kenkip ah khin kan theih. A dang zong nih a kenkip ah khan nan theih cio ko la. Le hi a har tuk le zeitindah a lam hna kan kawl piak hnga ti zong khi phunphun khin va chim. Le hi kanmah nih hin cun a har tuk kan ti i Kawl ralkap sin i anmah kut tang i a hlan bantuk te van ṭhut dir ṭhan ding ti ka van ruah khin atu kan nu le kan pa pawl kum 40, kum 50, kum 60 nan si cang. Nanmah nih cun nan celh ti lo. Le kan mino hna zong nih hin cheukhat nih cun an celh ve ti lo. Asinain pakhat van ruah dingmi cu hi harsatnak kan temtuar khawh lo ahhin cun hlawhtlinnak teinak cu zeitik hmanh ah hin kan hmu bal la lo. Kan harsatnak kan miphun nih a tonmi harsatnak he chanchuah ding si loin lungdonghnak lei in kan kalpi ahhin cun zeitik hmanh ah hin miphun nih hin teinak hi kan hmu la lo ti kha van chim ka duh. Cu cun atu kanmah cu kanmah kan si. A ra laimi kan techin fapar chan tiang kan chiah ta dingmi hna ralkap kut tang i anmah ṭhanlianh ding i van chiah ta dingmi hna ruah ah khin khatlei kam ah khin celh zong khi a um fawn lo. Khatlei kam ah a hlan ah 1988 lio zong ah khan uknak cu rak lak le rak doh cu rak si. Asinain rak ngol a si kan ti lai cu mi tampi nih lam kha tampi kha dothlennak ai kal kho lo ralkap tang ah khan rak tlak kha si ko. Le cucaah atu bantuk i thil a can lengmang nak hi si. Le cucaah cun atu tan ah hin tu ah hin lungdong lo tein ho paoh nih hin kan doh lawlaw hau. Ho paoh nih hin van in hei hna sih. A ra laimi kan techin fapar chan ah kan ram ah hin a ṭha tein mah te khuakhan lairelnak atu ah kanmah nih hin kan doh le kanmah nih hin mah te khuakhan lairelnak kan hmuh lo zongah hin harsatnak kan tuar zongah hin kan fale kan techin fapar hna nih hin cun nuam tein kan ram ah hin mah te khuakhan lairelnak hi rak hmu hna seh timi lungput khi ho paoh nih khin nei cio hna si ti khi van chim ka duh. Le ka hin atu ah hin CDF Thantlang zong cu kum li kum nga kar kan hlang. Tilim operation zong cu kan kalpi lengmang. Tilim 4 zong ah cun fak ngai in zei kan ti lai hliamkhuainak siseh thil phunphun kan tong le a thar in 2025 kan van i sersiam ṭhan kan ti lai cu kan van i sersiam. Cu cun atu ah kan van chim tawnmi TTF zong hi GTRO in siseh zei dangdang phu dangdang khan van i fonh i van i sersiam ve a si. Le mah hin kan mipi hna hi teh zeitindah kan i sersiam ve, kan i sersiam ve a hau. Mipi hi teh kan lungthin put hi zei lei ah dah kan sersiam a hau ti kha khua kha ruah a hau. Kan dothlennak a tuahmi siseh, dirkamnak i a tuahmi siseh, thlennak i sersiamnak kan kalpi cuahmah lio ah hin kan mipi nih hin lungdonghnak lei kan rak kal ve ahhin cun hi kan dothlennak hi a caan kha a rah chin lengmang la. Cucaah hi thlennak kan tuah bantukin kan mipi zong nih kan lungthin put kha rak thleng ve hna sih, lungṭhawng tein dir hna sih ti kha van chim kan duh. Ralkap uknak cu kan tang kan phak ahcun ralkap uknak tang kan phak ahcun zeitik hmanh ah mah ti khuakhan lairelnak hmuhnak ding ka chim lo. Kanmah le kan innchungkhar hmanh ah nawlngeihnak kha hmanh nih a nei kho ding dirhmun khi kan va si lo. Cucaah cun lungdong lo tein hopaoh nih hmunkhat te ah kar hlang ṭi ṭhan hna sih. Hiti hin dothlennak a tuahmi he dirkamh a dirkamhtu phu he siseh, mipi he siseh, hmunkhat te ah lungdong lo tein lungṭhawng tein hi harsatnak hi kan pah khawh, kan i hnek i rian kan ṭuanṭi, kar kan hlanṭi ahcun dothlennak hi kan tei ko lai. Kanmah hmanh nih hi dothlennak theipar, ram zalennak theipar hi kan teh lo zongah kan fanau le hna nih cun an teh ko lai ti ruahnak te kha ho paoh nei cio hna sih timi te kha van chim ka duhmi si. A lang lawng a lang te lawng khin kan cuanh khawh. A rawkmi Thantlang khua kha a lang tlang khin kan hei cuanh i khakha a dirhmun kha si i atu kum thum hrawng a van rau cang i zei khi dah ka hei lawh hnga ti kha cu lung mitthlam ka hei chuai hei suai cio ko si law khakha kan dirhmun kha si. Le hika kan hawilei an van chim vialte kha kan i khatte van cher ta ko ning law hika i KKG lei i kan upa van kan hruaitu van chimmi zawn te ah khan i miphun neitu sinak hi ramdang kan phaknak paohpaoh cun US citizen kan si Australia citizen kan si Norway si ah Australia si ah revoke tuah khawh viar kan si cu. Revoke timi cu chuh khawh viar khi kan si. An ning cang lo cang revoke chuh khawh viar kan si. Asinain kan ti kan ram kanmah hmunhma ah khin cun revoke tuah khawh kan si lo. Pathian hi a biakam a let bal lomi Pathian a si i Pathian nih a biakam a let vialte ahcun a kan chuh khawh hnga. Asinain Pathian cu a biakam a let bal lomi Pathian a si caah khan kanmah kan khua kan ram zawn ah khan cun citizen kan sinak le ram neitu kan sinak khi revoke tuah khawh kan si bak lo. Khakha ciammam tein ruah a phumi si khakha caan tam hi mah hi kongkau hi capar hmanh khin thesis hmanh khi dissertation hmanh khi tial a phu kho tial khawh ding khi si. Kan pa doctorate degree a ra lami hna nih hin dissertation hmanh khi tial hna selaw a ṭha hnga. Tuk cun hi zawn te zong kha a biapimi topic pakhat a si. Cucun hika ah CDF Hakha lei in ka pasiang ani cu innpa te kan si le ai thei dih mi kan si. Kar li kar ha kai hla dah a inn kan phan. Hei ti i motor zong hau lo bak in ai liang kai kho mi kan si i kan sining ai hngal dih mi kan si i atu i dothlennak kan tuah hlan pi khin kan miphun kan ram kongkau ah hin cun biatak tein vei practical a si cemmi khi a politic ṭukṭak pawl le a vei khi kan buai lo ani le kei hi kan kan ruahnak khat ngai effective a si bakmi practical a simi lawnglawng khi vei ai hmaithlak duhmi phun khi kan si i atu kha drone kongkau kha a van chimmi kha vei van chap ko duh le Thantlang drone team zeitluk in dah Thantlang drone team nih zinghmuh operation ah khan hmual an hman khawh timi kha Kawlram pumpi huap theih si. Kawlram pumpi bak nih khan ki i hmaihngalpi awk tlak khan an kan theihmi tuanbia kan tial. Kan pi kan pu san ah Con Bik e, Lal Luai e, kan ti le khakha tuanbia tampi kan i chim. Asinain Thantlang drone team nih voikhat zinghmuh operation ah ṭhek ngan pipi bak a rak rami ui ar dum in an dum hna i cu zong cu i dup kho loin an phomh an den cikcek mi hna tuanbia kha cu ṭha tein record tuah i kan mi kan ram kan miphun tuanbia ah khin tial a phumi bak khi si. Le khatluk khan zero bak in ai thokmi thiamnak zong zeihmanh neih ciami a nei lomi thilri zong zeihmanh neih ciami a nei lomi dirhmun bak in khatluk khan rak ṭhawn khawh kha si. Thil rak ti khawh kha si. Ralkap ṭhengh bak kha cawl kho lo bak in cawl ngam lo bak in a mit hmanh au ngam lo bak in a tuah a tuah khotu dirhmun kha rak voikhat cu rak phak kha si ko. A ruang cu mipi nih khatiang thazaang nei ding dirhmun khan rak ṭanpi a si ruang khan si. Atu Hakha dirhmun khan van chim ta ning law Hakha hi a palh zong kai palh khawh men nain ka theih tawk tiang ah a si khawh chung in biatak tein an i zuam ve i drone technology ah hin ramdang lei technology zong kha a si khawh chung khin a cawng i study a tuahmi an si tikah Thantlang i NLD hrawnghrang zeiti hmanh kan ti khawh lonak zawn dirhmun ah khan amah kha drone technology thar deuh khan an van phomh tik hna kha zeitluk in dah thil ai ti khawh ti kha kan hmuhmi kha si. Cucun drone lei kap ah khan cun thazaang um selaw mipi nih hin a herh ning zat in hong kan bawm hna sehlaw cu khi ralhrang lei kap i drone hi vei kan ṭih bak lo. Anmah nak let khin cawl khawhnak thazaang kan nei bak ko ti khi an i seihchiah ka ti lai cu confident an nei bak. Asinain khakha a peinak tu cu mah khakha tangka an hau dih a thilri zong a si ah a kip khan dirkamhtu an herh tikah mah kha zawn ah khan a van chambau i mah kha zawn ah khan mipi nih biatak tein i dirkamh kha an hau i letruih ciahciah in practical si kho ding in thil kha tuah hong a haumi khi a van si. Le kha kha zawn te kha ciammam tein kan mipi zong nih hin ral tei taktak kan duh a si ahcun teinak ding taktak a simi biuha teinak tei khawhnak ding a simi technology mah kha kan neih le kan hman a hau. Policy a yah in kan tuah tawnmi kan tuah peng la hei ti le kan si tawn ning kan si peng ko la le punghman in kan kal tawn kan kal ko kan peng kan kal peng ko la ti bantuk phunphai hin cun kan lungdongh hi kan mawh bak lo. Mipi kan lung a dong hi kan mawh bak lo. Asinain a herh ning in biuha kan thlen lai i tei khawhnak ding strategy kan hman lai ti ahhin cun tei khawhnak hnga ding ah hin thazaang hi chuah a phu tuk tuah hin le cucu a biapi ngaingai mi kan mipi zong nih hin hi bantuk khua hi ruat usih law atu ah van tenh ta ko ning law sermon phunphai ding mang in Baptist hei ti ko usih. Baptist bu hi America ah hin kum khat ai kharmi biakinn ai kharmi hi a thong a ki tong kanan bak an si. Cu tluk cun a thong thong bak in kum khat an i khar. A ruang cu an hman tawn ṭhingmi punghman a simi policy le doctrine ki constitution le bylaw ka an hmang peng. An thleng ti lo. A uak ti lomi kan hman peng tikah an biakinn bill hmanh an pe kho ti lo i kum khat ah hin biakinn an khar viar. Asinain atu thlangthar dirhmun in mipi lungthawhnak lei kap le thlarau lei i hliphllaunak a kalmi cu atu ah hin biakinn ṭha ṭha biakinn ngan ngan an sa i an biakinn hi a khah bak in an khat i ṭansi lu ah hin khi ṭansi tu an hau. Cu lo cun biakinn i luh khawh man khi si lo, ṭhutnak zong tin a si lo. Cu tluk cun biakinn an khat kho. Asinain punghman tuah tawn ning a kalmi biakinn cu ṭhutnak kha lawng her huar in an um i a hmai cam tlar hnih thum te lawng kha minung an um i bil kan i pe kho ti lai lo an ti i cuticun kum voi ah cun kan i khar cang ko lai timi biakinn atu ah hin an tampi tu ah hin. Le ka chim duhmi cu thil hi kan kal tawn ning sawn kan kal peng ko lai ti bantuk kal ning le thlen nawn a herh ning i thlen nawn a herhmi biuha timi khi a um. Mah kha mipi nih hin kan i fian ngai a hau. A lungdongmi hi kan lungdong zong kan maw lo. A tha thomi hi thathawh zong kha a phu bak ve. Cu karlak ah cu thil tampi khi chim awk khi a um ti kha van tanh ta van chim ta ka van duh. Cucun hika ke ke amah Thantlang dirhmun lei in a van chimmi kha atu moral lei in mu moral lei in a van chimmi kha atu khi Thantlang dirhmun zong in tu a van chimmi kha moral in biatak tein upgrade khi i tuah kan hau. kan hau i a neitu a neitu lungput a bikin Thantlang khua hi Kawlram chungah atu dothlennak khuapau dothlennak ah hin a tuar tuarfak cem bak kan si i a cawlcang cemmi zong kan si. A cawl thazaang a chuah cemmi zong kan si ti nan chim bantuk khan khi kan si lai ti kha ka zumh ko. Thazaang zong an chuah cem ve, a tuar zong an tuar cem ve i atu dirhmun ah a dir ko. Le hihi i fian i fian kan hau. I fian kan hau i kan mipi kan lung a fim a si a si ahcun khua kan hngalh a si a si ahcun hihi ah hin biatak deuh tein lungput pical deuh kan neih a hau i atu ah America ram te hna cun dothlennak i a tei cangmi a rak lonh diam cangmi a luan ciami kum zahnih ah dothlennak kha an rak lim cang caah khan Nainganyi tama nih nainganyi an tuah khawh. Sipuai tama nih sipuai an tuah khawh. But uh, khi zeimaw social lei nih social lei an tuah khawh. Cucun mah le interest cio ah khan an tuah i i hnahnawh le i kalh i cuh kalh len kha a hau lo. Anmah le an lam te khan an an tuah kho ko. Le atu kan nih ram cu dothlennak kha a tei bak rih lomi ai ot kami kan si tikah hin dothlennak timi nih cun a huap dih kha kha a huap dih i dothlennak kan tei lo ahcun biaknak zong hi Khrihfabu zong a dir kho lo. Voi tampi ka chim cang. North Korea khi zoh u sih. Jerusalem of Asia an rak timi a si. Asinain atu ahcun an nu an nu le nih an fale kha Jesuh kong an chim ngam hna lo. An nu le bak nih an fale Jesuh kong an chim ngam hna lo. Cu dirhmun ahcun ai chuah. Pathian an thangṭhat ahhin an aw an chuah ngam lo. Phung an chim ah an aw an chuah ngam lo. Thla an cam ah an aw an chuah ngam lo. Biathli kan i chim bantuk khin thawngṭha an i chim. Biathli kan i chim bantuk khin hla an sa. Cuticun North Korea khi dothlennak an tei rih lo caah khin an tei lo caah khin tikhin an um. Le ka chim duhmi cu cheukhat nih hika hin nainganyi le uh, batayi ai dang ko. Kan khi ti khin a chimmi pastor evangelist kan tampi tu ah hin hi hna pawl sinah hin uh, chim a hau. A ruang cu before and after timi an thleidang kho lo. Before le after timi zeitluk in ai dan timi thil raw material timi kungcian a simi le kungchaw a simi ai dan tuk ning hi mah kha dothlennak zong ram pakhat zong hi dothlennak a tei hlan ah khan cun khi phundang pi si ko. Dothlennak a tei hnu ahcun atu America ram bantuk khi a si ko. Kha duhtawk in pastor nih pastor rian te kha tluang tein a ṭuan khawh. Evangelist evangelist rian ṭha tein a ṭuan khawh. Dothlennak i tel bak a hau lo. Asinain kannih ram bantuk ah khan cun a zeizei ti lo bakin a zei bantuk mi zung paoh nih khan dothlennak khan kan i paih cio kan i paih cio hrim ka hau i atu ah pastor tampi zong an um evangelist zong an um ko kha kha le cheukhat kei kai tel lo ti pung phun sa i dothlennak kan i tel awk si lo ti phun i phung a chimmi khi thawngṭha a chimmi pawl hna khi an thawngṭha chimmi khi ngaih awk a tlak maw ngaih a phu maw ti zong hmanh khi ngai te cun i ruah len khi a phu. Cucu kan moral mipi nih kan moral khi a si dingmi khi a si. Cucaah vei ka bia kha a sau tuk sual lai caah khan khakha atu i kan hawile nih tuzaan i tlang nan van kan aupi mi nan van kan chimpi pawl cungah khan ka van chim duhmi kha a si i atu Thlantlang dirhmun in cun Thantlang hi kan ṭhawn cemnak zawn te hi kan ka van chim cang bantuk khan drone technology an si. An an herh ning zat in drone technology ah hin thazaang pe kho hna usih law khanak let khan zing operation nak a let khan thil ti khawhnak khi an nei. Cawn chapmi le thiam chapmi le theih chapmi zong tampi an nei cang. Asinain a herhmi resource pawl kha an neih lo ahcun ai tuah kho lo. Ralhrang nih duh paoh in a tuah hin cilnal khawhmi dirhmun ah khan a tuah hin a phanmi hi kan lo. A ruang cu mipi nih khan lungdongh lei lap kap lawng te khan cheukhat cu kan i la hna le teinak ding le kap kha lungput kha kan pu kho ti lo. Kha ruang khan kan ṭhawn hnga dingmi ning khan kan ṭhawng kho ti lo i cucaah cun atu ah hin tlang TTF dirhmun i Thantlang Township Federation timi nih kan van aupi mi cu Thantlang peng kadang kha cu kadang khua kadang peng tlang kha cu van hursuang tuk rih duh hna hlah usih. Thantlang peng ah khua pakhat ai timi paohpaoh nih khua kan si ve a timi paohpaoh nih khan cun drone pakhat a ran khawh chungin drone pakhat van cawk van chuah u ti kha si ko. Nan chuah lo si ahcun khua timi philosophy hi a um. Khua timi cu sal le ral rak ah ai veng, zatlak puicimh tla ai zuan hnawhmi an si. Tlangrai chiahru a tlun caan ah ai, ai rungvengmi an si. Khuaram ṭhanchonak biatak te a cawlmi i hmunkhat i khua a sami innlo pawl komh kha khua timi village timi a si. Ka bantuk lungput a nei lomi kha khua ti awk an tlak lo. Khua ti auh awk an tlak lo. Khua min an pu kho lo. Khakha. Cucaah cun Thantlang peng ah khua ka si khua kan ai ti ve mi paohpaoh nih khan drone pakhat cio a ran khawh chungin cawknak ding kha nan van damh cio kan van damh cio kha a hau hrimhrim mandatory bak a si. Cu cun nan khua mipi kha an him hlei lo. Nan inn nan lo kha an him hlei lo. Nan biakinn kha a him hlei lo. Nan zei khoika hmanh kha a him hlei lo. Nan fingtlang dawhdawh le nan uanthlar ngaimi hmun le hma zong kha bom thlak awk i ai chit menmi ah khan an cang. Cucaah cun mah kha lungput he khan Thantlang atu i TTF i cawlcanghnak zawn ah hin Thantlang nih a ti khawhnak zawn cem a ṭhawn cemnak zawn a simi drone lei thazaang chuahnak ah hin khua pakhat kan si ve ko ai timi paohpaoh nih khan drone pakhat a ran khawh chungin van i khawm sua u law van chuah u mandatory bak a si. Cu lo a si ahcun nan khua kha nan khua kha a sung a khanmi khua ai surrender-mi khua lawng a si lo si khan nan khua min kha a min lawng kha chim la khua timi kha telh ti lo ding khua ti awk nan tlak lo kan tlak lo ti awk a si ko hnga cucu thil kal ning te khi si. Miphun kan miphun tampi cu kei hi tampi cu ka thei lo nain kan Chin miphun kan miphun chungah kan uar ngaimi a kal tawnmi zei dah si ti si ahcun a phuai a si pakhat kan tuah lai poah ah khin bylaw um. Bylaw kan ngeih peng khi mu. A phuai si pakhat kan tuah lai poah bylaw nih ning te khin a phuai si khi form tuah peng a si. Cucaah cun CNA ah CDF i fonh u ti hi bia cun a fawi ngai. Asinatein CDF rawk dir ah hin bylaw rawk ngei ve cu. Cun CNA rawk dir zong ah khin bylaw rawk ngei ve. Makha bylaw kha ai kaih a hau i fotnak ding caah khan zeitluk tiang dah a rawk aumi tuzan a rawk kan zohmi a kan zoh te laimi si zong ah cun CNA kan si pek ah CDF kan si pek aho bantuk kan si zong ah khan makha kan bylaw he khan ta aho nih dah convener a tuan lai ti kha nihin ni tiang ah a um lomi a khepmi si maka kha Thoman in tuah bal lo kha bantuk kha tlang ah cun kan rak au cio ko i fonh hi ṭha ko i fonh lo cun cutin ka ti kha ruahnak opinion kha cu chim cio si natein reality na tuah mi hmanh kan um lo kan dothlen kanmah miphun chungah hin mu. Cucaah cun aho paoh te nih kan lung chungah um ko bakmi a tlangpi in generally pi in van tuak a si ahcun atu than ah CDF zong hi an i zuam cuahmah ko. Hmunkhat te ah um kha hopoh nih duh ciomi khi si. Hi bantuk rong chuahnak a ruang hi zeidah si tiah keimah tawk in ka ruat lengmang tikah phaisa si. A donghnak ah ka chim lengmang mi cu kan surchehnak tibung kor kha ai khah peng tikah kan ṭhawng deuh hnga maw timi ruahchannak he hong chuakmi ruahnak khi a si tiin ka hmu i sihmanhsehlaw reality ah A taktak a zei bantuk dah a life a chungah khin ai paimi um ti kha mipi nih theih khawh si lo kha kha. Cucaah cun kha bantuk i uh, von phisin von remh kho hnga nak ding caah khan a chung ummi kha biapi tuk mi si. Tahchunhnak ah keimah hi online duh ning paoh ka au ve ṭung lai i CDF zong ah kai tel bal lo, CNA zong ah kai tel bal ve lo i online bak i hiti kan au mi lawng bia ngaih bak in a lang hlat in sungpecadok chiah timi kha a fawi ngai nain reality ah a cang bak lomi khuaruahnak si kha a pical mi nih khua a ruah lomi a ruang cu tunai khon chim bantuk ka zei bantuk phu fate si zongah bylaw timi te kan i hruai peng. Bylaw timi kan i hruainak a ruang cu mi hi minung a palh khomi kan si cang hi kan bylaw nih kan i hruainak a tluang seh ti kan sermi si. Cu bylaw chung te cun rianṭuanmi zungzal kan si tikah khin a lang hlat in mipi nih hitin rak cuanh nik cu a fawi ngai natein kha bantuk minung kha a chung ah lut ve hna sehlaw cun anmah bak nih khin kha kha a duh bak ko si ah khan cun CNA kan pale zong a tong seh, CDF kan pale zong a tong seh law zei bantuk le kan kal lai timi a kal khomi minung Laimi kan Chin miphun ah kan um rih lo. Hohmanh kan um lo ka ti lai cu. Kha ca si ah khan a leng lang hna tin hiti bantuk khin a si ahcun a ṭha timi khi cu nanmah lawng si lo kanmah zong kan theih cio ko te. A ṭhumi zong nih kan theih dih ko. Mipi nih theih dihmi si ko. Fawi tuk ko kha ti chim kha cu. Sihmanhsehlaw a chung ah zei bantuk in a rian ṭuan, zei bantuk mu le mai dah um ti kha kan hngalh ṭung lo ah khin cun khi bantuk khi cu kei cu khayu zong ka saih tuk lem lo. A fiang deuh chim ko ah khin cu mu mipi tuk ah khin ka chia lo. Sihmanhsehlaw na van ka hal caah khan kan lehmi si kei nih khin cun leh ding ah ka ruat lo. Khi bantuk a duh ve ko mi nih cun dothlennak cu i tel sehlaw a ṭha cem. Ai tel ṭung lo. Tahchunhnak ah US politic hi tu hrawng hi ka zoh ngai ve le CNN hoi ti Fox News hoi ti hrawng hrang zoh ahcun US politic pi hi a hmaan lo ngai cu. Sihmanhsehlaw cu US politic a chung ah zeidah um ti theih na duh si ahcun Congress in zeidah hearing an tuah i zei bantuk an tuah timi kha dawk na ngaih peng hau cu. News bei in zeitik hmanh ah thil sung pe chiah khawk ṭha lo. Cu bantukin kan dothlennak zong ah hin tu kan tlang aunak nih kan au mi hi a tlangpi lawng kan au cu mipi nih nan theih lomi a tam tuk um ti mipi nih fiang law ti khi ka duh ngai. Khi mipi nih kan fiang kho rua lo te khin ka ruah. Chim awk a ṭha lomi mu. Chim awk a ṭha lomi tam tuk te a ummi khi mipi nih kan i fiang tuk lo. Ca khin a lang hla tin khi nak khin si khi khi bantuk khi cu kei khi cu hmailei khi ignore rak tuah ko te ignore rak tuah ko te khi a herh tuk ah khin ka ruat lem lo. Ta cun sihmanhsehlaw CDF kan si ah CNA kan si ah kan dihlak tein kan duhmi cu localism timi um ti lo zeitindah nationalism in kan kal kho lai ti kha cu hopoh nih duhmi si ko. Nate a kal kho lo. Makha vialte van coih hnga dak ding si ah khan cun hearing tuah a hau. A ruang cu hearing kan tuah si cun zeidah a hmaan le hmaan lo ti kha cuai thlai hau cang cu mu. Kha bantuk kha tu tu bantuk tlang aunak chim awk a ṭha lo. Upa bak hi cu ama khan bak si ko timi sinah cun kan chim hnga hme te. Nate tu khi bantuk ah khan anih palh ruang hitin a cang ti kha online kan au sia khan cun khi kan ruah lo ning pi kha thil kha a cang hnga ding mi kha tam tuk um caah khin khi bantuk khi cu si kho ah khin cun khi zei kan ti hnga ignoring hoi ti top ko i theihter lo ti lai cu ti kan holh in i theihter lo khin um ah khin a ṭha bik ko rua te khin cun kei nih khin cun ka hoi hmuh mi si. Asina ti kha CNA a lut ne ti so a lut lai lo cu. Zei ruang dah luh lai lo kan ti ahcun CND ka luh cu ral kan tei lai lo ti kha theih. A ruah mi kha mu aa palh zong si ko na ti a ruahnak ah khan um lai ti ka ruah keimah nih cun. A thlan lawng si lo CDF vialte zei ruang dah CNA nan luh lo ti hal na si lo ah CNA ka luh ahcun ral kan tei lai lo ti kha an ruah bak mi si an chim lo zong an ruah lai an tei ko ah an ruah ko cu zian luh lai lo cu an lut lai cu CNA ral tei na si an luh lai ni a mak lai tu zan man lut dih lai ka chim ngam. Asinain zei ruang nan luh rih lo timi cu kei cu atu hika chan chan nih chimmi kha phun dang deuh chim tha chim chim mah kha a tlai dih mu ral zei kan ti lai phu dang phu dang kan si kan chim lai ti dah ka bak mi si hearing timi kha mirang nih hearing ti lai hol ci EL kha si cu EL Congress EL kha si party pakhat le pakhat EL kha mirang nih hearing timi kha si kan chim ahcun version tam ngai chim khawh si mah kong hi cu mu. Cun mipi hna nan theih ding ah CNA tahchunhnak CNA ralbawi hruai bik Pu Zing Cung ti ko si official ten CDF rak lut dih tiah sawmnak zong kei ka thei rih lo kuma chungah mu mipi nih sawmnak nawl zong nan nei lo au sa so ti hlau ti kha kei cu chim ka duh mi si thla tu kan cam piak ko lungfim te ral tu ral kan tei ko lai timi te kha ruat ko ti kha ka beh lehnak khan vun chap chi ka duh mi si. Cun a donghnak ah mah biahalnak hi te koi dar kan chim le Min Aung Hlaing bak hi mah biahalnak hi hal tu usila tu zan ah hin mu. CDF pawl CNA fonh dih hna seh na duh ma ti seh a duh lai nih mak lai. Kan i fonh lo mi a thinphang kan chim hna maw? CDF Hakha nih sine ralkap a rak lutmi hi ka palh sual le maw? Keimah ka theih tiang minung 150 hrawng si cu. An meithal lawng te zun 150 reng lo kan kut a phan ka theihmi ah keimah theih tein nizan ti ni zong rak tli rih cu. An chimmi cu CDF pawl kan i ṭih bak hna ti khi si ko maw? Chuan duh lo ca si number one Thantlang luh ka thei lo. CNA president rak tlik ka thei lo. CDF Thantlang president ralkap in tlik ka thei lo na CDF Hakha tlimi vialte ralkap vialte he tuak ko zei ruang dah an tlik mah vialte meithal he an kuan he nak tlik lamang mi khi thi cen ṭih bak cu kan hnu lei ah a luan cimi kum hnih ah Thohhlanzi ralkap lei thohhlanzi nih CDF Hakha maka cun meithal kan thiam sasai lo ti bantuk report an va pek rua. Ralkap pawl bak an ra ciam an kah ciamam hna i an thuat ina tengko tengko minung hlei khat teng lak in kah hna i an ralbawipa ka thin hung tuk an ti thohlai in thlahmi sinah CDF pawl zeihmanh thiam lo meithal ka an thiam lo nan ti zia ka ralkap vialte teng lak teng lak in thuat ko hei tiah ti hna an ti cu. Mah ca khan a phi ka chuah duhmi cu mu kan ral nih hin CDF an ṭih bak hna ti kha tuzaan ah thei ko seh mu. Mah ca cu anmah kan fa kan nau le atu nan theih lengmang mi seh lungfim tein kan mino hna cathiam zong an um caan thiam lo zong ah Lai khal ruahnak ah fel min tor Lai pa khuata lei kan pu le pawl fim mi khi degree nga mi man in tluk hna lo nan theih ding ah khuate ra mi lawng te nan si mu khuate khua boi ṭuan mi pawl khi thluak Pathian nih nature te pek ve mi hna ka talent tampi um cuk a tawinak ka chim ko cu CF kan ralkap hna he lungfim tein a tla mi si raltu ve mi si caah khan kanmah nih cuai kha ti hen lau si atu ah Chinland government Chinland um hruainak zong ral i fonh nih ral tuknak zong khan cu ma ko an tuak cu ma ve ko a caan tlin ahcun mipi nih tam tuk complain lau si mi te kha koi biahal nak te ko te keimah pumpak an leh mi si nan lungkhan kan leh hna lo zong khan ka thei thiam maw asinain ral ral tei duh mi lawng te kan si timi tu kha kan biafunnak si seh lo te.